歡迎大家嚟到 Simple A Class 嘅 YouTube channel。呢度係 Ultra Simple Course on Cogeometry Strict-Line Equation 嘅，咁呢度就係講緊 two-point form 嘅計法啦。咁首先你就係畫翻coordinate plane 出嚟啦，然後畫翻嗰兩點出嚟，然後再伸長翻去畫翻個 y 同埋 x 嘅 coordinate 出嚟，即係啦個 y 同埋 x 嘅 coordinate啦，然後就用 two-point form 揾翻嗰條 equation 啦。咁喺呢個 case 嘅話咧，就係用 y，然後減求其一點嘅 coordinate，就等於用 b 嘅 y 減 a 嘅 y over 用 b 嘅 x 減 a 嘅 x 啦。咁然後揾到條 equation 之後咧，就塞翻個 y 同埋 x intercept 個點落去啦，就可以揾到嗰兩點嘅 intercept 啦。我諗啱啱嘅內容應該幫到大家唔少㗎啦。如果大家有唔清楚嘅地方，歡迎你哋留 comment 嚟問我哋。如果想知道我哋最新嘅資訊嘅話，就 like 我哋嘅 Facebook page 啦。拜拜。